Digl ual trina dallas pli impurtontas vias d'aua dall'Europa. Il Rein cuora sur bunamein melli 300 kilometers da sia fontauna tras sis stadis tochen a Rotterdam e sbocca leu ella Mar dil Nord. El ei buc mo il pli liung flum en Svizra, il Rein ei in'aua da numerusas fatschas e fassettas, ina veina verda che ha denton è da cumbatter. Co vai propi cun quei flum? Quella damonda vegn atgnamein mo tschentada ad oravontut egr rispundida da quels che pescan el Rein. Sch'ins damonda ils pescadurs, vai tut auter che bein cul Rein. Oh, quei ei semidau. Quei ei semidau massa en quels tschun cantons che mon a pesca. Per l'ina vegni bia pli pauc aua a bia pli paucs pèschs. Ah, es ist schon eher 5 nach 12, würde ich sagen. Vielleicht ist es zu spät, aber vielleicht täusche ich mich auch. Vielleicht wird eine Verbesserung stattfinden. Ich hoffe es eigentlich für den Rhein, weil der Rhein ist wirklich ein wunderschöner Fluss zum Fischen. Meinis ch'en dapli che mo tschontschas ni latin da pescadurs. Il diember dils pèschs ch'en vegni pigliai ei sesminuius ils davos vegn onns marcantamein en tuttas auas el cantun ed oravontut el Rein alpin denter Sedrun e Glion. Wir haben einen schleichenden Rückgang gehabt. Am Anfang, so sagen wir die ersten 10 Jahre bis etwa 2010, aber auf einem Niveau, wo man gesagt kantonsweit okay, nicht berauschend, aber doch gewisse Stabilität und gewisse Zufriedenheit. Und dann haben wir wirklich jetzt so die letzten 10 Jahre einen massiven Einbruch müssen feststellen, wo die Fänge doch zwischen 60 bis 70%, je nach Abschnitt, wo man schaut, im Vorderrhein, wirklich auch retour gegangen sind. Und das hat der Einbruch nochmal, der klare, der hat uns dann doch auch zu denken gegeben und auch, wieso jetzt da am Vorderrhein nochmal so ein massiver Rückgang, der klar deutlicher ist, auch als in Haufen anderen Talgewässern. Auch dort ist der Rückgang, aber gerade so fast einbruchsmässig ist doch sehr außergewöhnlich. Sch'ins damonda ils pescadurs da co ch'i peglian adina pli pli paucs pèschs el Rein, sche vegnan las rispostas immediat. Pius Lozza pesca e contemplescha la midada dil Rein ella regiun da Mustér dapi varga tschunconta onns. Per el era oravontut las ovras electricas responsablas per la sanadad dil flum. Empau ei segir ch'ei ei pli pauc aua, pli vein nus las ovras electricas che fan il spülen. Ella ei vegnida tut la boglia. Jeu sun vegnius ina damaun giu cheu per ir a pesca, a vegnius giu cheu, a mirau da cheu giu. A quei era denter dus meters e miez a treis meters au. Jeu hai fotografau ei. All'aua mava cheu vi dallas caglias o. Cheu eri mo schon in canal pign che mava giudò. Tut las derschentadas ein vegnidas accumpignadas d'in monitoring ch'in bureau d'ambient extern ha fatg per l'Axpo. E quei monitoring ha mussau negins donns da, da quellas derschentadas. Aschia che nus mein da quei anò che, che quellas derschentadas han atgnamein buc gronds donns sigl, sigl ambient. E per Christian Mayer eisi las ovras ch'han in effect negativ per la veta el flum. Oravontut il manco d'aua restonta ha fatg empaglia tec e tec il Rein. Vor allem im Winter muss man dem Fluss mehr Wasser geben, denke ich mir. Im Sommer, so wie er jetzt ist, ist okay, aber im Winter, das ist brutal wenig. Also da, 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 da sehe ich zum Teil, wenn es kalt ist, dass es gefriert. Und dann überfriert das Wasser, dann läuft das Wasser oben Eis durch. Und dann denke ich mir schon etwa die, haben die Fische unten drin überhaupt denn genug Sauerstoff? Haben die überhaupt die Möglichkeit, um dort unten überhaupt zu überleben? Also in der tiefen Gumpen und sonst glaube ich eigentlich nicht, oder? Quellas mesiras dalla restonta vein nus adina sligiau vid ina meisa rodunda ensemen cun las autoritads dil cantun, aber era cun las organisaziuns digl ambient, also il WWF, il Pro Natura ed era l'Uniun da pescadurs grischuna era leu vid la meisa ed ha discussionau cun nus las prioritads ecologicas, also tgei tschancuns da flum che nus sanein. Nus vein lu ensemen intercuretg il diever da differentas quantitads dad aua e naturalmein era sclariu giu conta energia ch'ins piarda sch'ins schai ir quell'aua restonta. E lu la fin finala discussionau e decidiu en quellas meisas rodundas conta aua restonta che nus dein giu. Da quei meini ein buc mo ils pescadurs. Dapi ch'el ei dentuorn ha la producziun d'energia cun forza hidraulica effects negativs per la natira, pils flums e ses animals e gliez buc mo el Rein. Also es ist unbestritten, dass die Wasserkraft natürlich das natürliche Regime vom Vorderrhein ganz klar verändert hat die letzten Jahrzehnte. Und das sind verschiedene Elemente. Eins ist, dass auch einfach weniger Wasser fließt. Das ist Restwasser oder zu geringes Restwasser, wo ganz klar einfach auch weniger Leben dann kann stattfinden. Das andere ist auch in den letzten Jahren ein bisschen noch stärker geworden, der Schwallsunk, also der Betrieb zwischen Produktion und Nichtsproduktion, wo man so ein bisschen wie Ebbe und Flut hat in diesen Gewässern. Das ist ganz klar, wo dort vor allem auch der jüngeren, schwimmschwachen Fisch zusetzt. Und dann sind halt auch Unterhaltsarbeiten, sprich auch so Stauraumspülungen, die sind immer auch grosse Herausforderungen und die haben auch kurzfristig auch wieder einen Impact. Das sind so verschiedene Elemente, die dann halt hier wirken, dass doch das Ökosystem kann beeinträchtigt werden kann. Aschia num ch'ils concerns d'energia hagien ils davos tschien onns fatg nuot auter che donn alla natira, empermetta la Axpo pigl avegnir midadas. Las ovras electricas duein buc mo producir energia, ellas ein era obligadas da far quei cun schi pauc effect negativ per la natira sco mo pusseivel. Sche gliez ei avunda, ei in'autra damonda. La finamira dall'Axpo è che nus vein sligiau el el cuoz dallas concessiuns existenzas ina gronda part da quels problems ecologics, seigi quei il problem da Schwalsung, la migraziun dils peschs ni era da quellas differentas derschentadas che nus stuein far si en Surselva. Quella finamira che nus sligein quei ils proxims onns, sco quei è previu dalla lescha per la protecziun dall'aua. Tgei che vegn a midar cun las novas concessiuns è il tema dall'aua restonta e leu preveda la lescha dalla protecziun dall'aua in bien ton pli strenschas reglas conta aua ch'ins ha da dar giu. Lu eisi clar che cun novas concessiuns che vegn lu a dar dapli aua restonta tut quellas ovras. La statistica cantunala dils davos vegn onns muossa ina digren massiva da pèschs pigliai en tut las auas grischunas. Alla remontas ein las cefras denton oravontut el Rein alpin. Il 2023 ei vegniu pigliau aunc bien in quart cumparegliau cun 2002. Malgrad che la producziun d'energia cun forza hidraulica è vegnida intensivada extrem, sa la buc esser il sulet motiv per la digren da peschs. Per eruir quei problem pli exact ha l'uffeci da catscha pesca lantschau il 2022 ina perscrutaziun dil Rein sin differents tschancuns denter Sedrun e Glion duront ils davos treis onns. Wir haben verschiedene Elemente untersucht, wo wir das Gefühl haben, das könnte ein Faktor sein für die negative Veränderung im Fischbestand. Also wir haben einerseits geschaut, hat es wirklich so wenig Fisch drin, dass auch die Fischer wenig fangen? Also ist der Bestand klein, nicht nur der Fang. Wie sind die Fische zusammengesetzt bezüglich Alter? Sind die Fische gesund? Haben die Fische Nahrung? Haben sie auch die Lebensraumaspekte, die sie brauchen in den verschiedenen Altersstadien? Ist die Wasserqualität okay? Und hat sich bezüglich auch der Abflussverhältnisse in den letzten Jahren etwas massiv verändert? Das sind so die wesentlichen Aspekte, plus auch noch Wassertemperatur, die wir auch noch angeschaut haben. Il cantun ha sinquei decidiu da schar intercurir il Rein. En in emprem pass ei vegniu mirau en differents tschancuns dil Rein co ei stat culla populaziun dils pèschs. Cheu sur Mustér ha il guardiapesca Roland Tomaschett ensemen cugl institut Hydra che meina tras quella perscrutaziun pescau giu cun forza electrica bien 60 pèschs sin in toc de 200 meters. Sch'ins mira la somma al diember da quests pèschs, also ei segir aschia che ha cheu ein memia paucs pèschs sil spazi da viver. Tut ils pèschs ch'ein vegni priò vegnan notai e miserai. 220. Per saver eruir pli exact co ei stat culla sanadad dils pèschs vegnan provas examinadas lu el labor. Il medem proceder in per meins pli tard, in per kilometers dil Rein giu. Puspei vegn pescau giu per veser co ei stat cheu culla veta el flum. El guardiapesca fa la digren constanta dils davos vegn onns mal il venter, uras ch'els survegn in'idea da co che quei ei aschia. Ja, quei ei veramein neras uras ch'ins mira inaga rudien da cheu savessi esser che nus vein buc tons pèschs pli. Quei vul dir buc tons pèschs, cheu muossa in tec auter. Ei maunca, els gronds maunca, ni semplamein bia pigns. La regiuvinaziun naturala funcziunescha cheu tito. Tschancun per tschancun che vegn intercuretg semuossa in'autra situaziun. Paucs pèschs cheu, in tec pli biars denton mo pigns in toc pli engiu, lu puspei nuot. Roland Tomaschett sa, il Rein ei schon gitg buc pli il flum ch'el era inaga. Il Rein anteriur era avon igl onn 87 segir fetg fetg buns. 87 stau las auas grondas, neu che ha fatg bien, bien paia. Oz havein nus schon entgins onns suenter da tuttina buc revegniu. Jeu sai buca co che quei ei, buc sai buca il problem ei. Il bi Rein anteriur veva midau sia fatscha cumpleinamein. Las bialas rivas plascheivlas cun lur ogna verda, ils loghens dils pescadurs cun aua profunda e stgir verda e las buolas glischontas ein spari per adina. Il flum flessegia en in desiert da crappa e gliet. Las auas grondas digl 87 han giu destruiu bia, schau anavos in Rein senza pèschs. Als pescadurs, in onn pli tard, frustrai. Momentan, also ussa, es schliet. Ussa es schliet. Also nach meiner Meinung ist der Fischbestand im Vorderen ganz schlecht. En paucs onns vegn überhaupt nur pèschs pli cheu. Also mit der Vorderrhein ist ja nicht ganz unbelastet. Er hat aufgrund von diesen Hochwasser Ende 80er Jahre ist sehr einschneidend für den Vorderrhein. Man hat dort im Nachgang von der Hochwasser ganz klar einen reduzierten Fischbestand festgestellt, hat aber auf Basis von dem auch mit den Massnahmen, die wir getroffen haben, doch noch einen nutzbaren Fischbestand aufrechterhalten, der sich auf einem, sagen wir, befriedigenden Niveau auch eingespielt hat. Und jetzt in den letzten Jahren haben wir doch festgestellt, dass der Fischbestand, der sicher nicht berauschend war, aber jetzt nochmal Elemente dazugekommen sind, die nochmal zu einem massiven Einbruch geführt haben, wie dazumal Ende 80er Jahre. Aber was jetzt die Ursache war, das ist uns eigentlich unbekannt und dem haben wir näher auch wollen, auf den Grund gehen. Ils tests han era demuossau ni tissis ni pesticids ell'aua. La qualitad dall'aua dil Rein è tenor las examinaziuns ch'èn vegnidas fatgas regularmein ella regiun da Tavanasa ed ella regiun da Glion buna. La temperatura dil Rein creschi culla midada dil clima dapi onns tec a tec, sei denton aunc buc responsabla per la digren dalla populaziun dils pèschs. Era il nutriment ch'in flum porscha fa ina gronda differenza sin sia populaziun da pèschs. John Hesselschwert digl Institut Hydra ha priu provas. El ha intercuriu sch'il flum porschi insumma avunda maglia per ina sauna populaziun da pèschs. Wir waren heute noch ein bisschen weiter flussoberhalb. Da war alles noch ein bisschen naturnäher. Da hatten wir sehr, sehr viel Nahrung für die Fische drin. Also sehr viel, wir nennen es Makrozoobenthos, die ganzen Tiere, die unter den Steinen leben. Und hier an der Stelle ist es sehr, sehr viel weniger. Also das eine ist sicherlich, dass der Fluss hier mehr wie ein Kanal ist. Und dann strömt es kräftiger über die Sohle und wir haben, wenn man jetzt hier mal auf den Fluss guckt, sind nur richtig große Blöcke. Es fehlen die kleineren Steine, es fehlt der Kies. Und weiter flussoberhalb, da war das Ganze ein bisschen geschwungener, verschieden breit. Und dann haben wir auch mehr verschiedene Korngrößen, mehr verschiedene Tiere. Hier hätte ich mehr gedacht. Hier bin ich negativ überrascht. Also es ist wirklich nicht gut. Pescadurs gin adina puspei che nossas auas ein oz memia schobras. Ils flums eran dils temps avon las sereneras bia pli sauns ch'i vevi lu era dapli ed era pli gronds pèschs. Oz pia pli pauc cac, pli pauc insects e perquei pli paucs pèschs al flum. Tgei di il biolog da quei proverbi da pescadurs? Diese Aussage sind wir sehr kritisch schon bei Seen und in Seen trifft sie aber teilweise zu. In Flüssen ist das vollkommen egal. Also die Flüsse, wir haben ganz, ganz saubere Bergbäche, knapp unterm Gipfel. Wenige Meter, noch kein Laubfall, wenig Nährstoffe. Es bilden sich Algen auf den Steinen, davon können die Tiere leben. Also es braucht im Fluss kaum Nährstoffe, damit sich da was entwickelt. Und wir brauchen auf keinen Fall mehr Dreck im Wasser. Suenter treis onns è il rapport final dalla perscrutaziun si meisa. Las examinaziuns dils differents puncts critics savessan esser pigl uffeci da catscha pèsch il manual co e neua intervegnir. Wir können gewisse Elemente auch ausschliessen oder auch ein bisschen in den Hintergrund stellen, was könnte die Ursache sein. Also von ersten Moment Wasserqualität scheint weiterhin okay zu sein. Also man hat sehr viel Stoff angeschaut, man hat nichts Negatives festgestellt. Die Fische sind an und für sich auch gesund. Sie sind teilweise je nach Abschnitt aber ein bisschen unterernährt, wenn man so, so darf, ein bisschen salopp sagen. Am meisten haben wir festgestellt, dass wirklich adulte Fische fehlen, also wirklich die grossen Fische. Und wir das Gefühl haben, dass, obwohl das Potenzial von der Naturverleichung, also dass Jungfisch nachher da ist, sie nicht zu grossen Fischen werden. Dort müssen wir ansetzen und dort sehen wir, dass wir wahrscheinlich auch über gewisse Jahre halt auch die Fische zu intensiv genutzt hat. Und wo wir auch schauen müssen, ob wir auch gewisse Sachen können, überbrücken können, dass man beim Lebensraum auch wieder bessere Habitat schafft. Auch dort haben wir klare Mängel festgestellt, die sich auch auf die Nahrung auswirken kann. Und dann wieder mehr Nahrung heisst auch ein bisschen gesündere Fische. Oz dependi tge che vegn fatg per curar il pazient Rein e ses peschs. Pil manader digl uffeci bu damonda, neras uras fossi schon da gitg. Es ist nötig, ja, unbedingt. Und ich denke, wir haben verschiedene Ansätze. Einerseits muss man den Patienten auch mal ein bisschen jetzt Ruhe lassen, nicht stören. Das heißt, wir müssen sicher auch auf der fischereilichen Nutzungsseite schauen, dass gewisse Abschnitte zur Ruhe kommen und wir vielleicht auch nicht mehr nutzen für einen Moment. Mesiras drovi denton era davart dalla pesca. Eis varga 4000 pescadurs e pescaduras ston egl avegnir forsa midar tenuta, surprender ina nova responsabladad co ir entuorn cul flum e ses pèschs. Ich denke, man müsste sicher probieren, weniger zu entnehmen. Also vier Fische pro Tag finde ich immer noch sehr viel. Da werde ich jetzt wahrscheinlich ziemlich Kritik kriegen, dann, weil das ist, ja, es lohnt sich dann fast nicht mehr zum Fischen, oder? Und die Frage ist, muss es sich lohnen zum Fischen? Oder geht man einfach darum, wenn man ab und zu mal einen Fisch essen will, wo aus einem intakten Gewässer kommt, noch einigermaßen intakten Gewässer, oder nicht aus einer Zucht, oder ja, es ist schwierig. È la topografia dil Rein è vegnida menzionada alla perscrutaziun. Parts ch'en vegnidas canalisadas avon bia onns porschan oz condiziuns pauc adattadas per ina buna populaziun da pèschs. Vi da quei punct vegn schon luvrau. Differents tschancuns vegnan tec a tec revitalisai. Cheu eis el Rein relativ monotons. E nus vein empruvau cun structurar cunzun las rivas. Quei ves'ins cheu cun metter en quels pigns, cun si las cazzinas e tot, da quei dat in spazi da viver per pèschs pigns. Cunzun lez han i cheu suttener d'entschurmiai da vegnir miai naven, sei quei da su ni da sot. Pinen giuven nus mez en crappa gronda, massiv gronda, e structurau buolas, che els pèschs pli gronds han anflan schurmetg. Er sche la regiuvinaziun naturala para da funcziunar en differents tschancuns ch'èn vegni intercurì, drovi aunc dapli correctura dils sbagls da pli baul. Igl carstgaun ch'è responsabels per la digren ch'ha bunamein schau murir la forella el Rein. Oz ha la natira talmein bregias che la drova il sustegn dil carstgaun per insumma surviver. Senza la repopulaziun da pèschs ord la tratscha vesess jau mal en tut nossas auas. Miu personal giavisch ei ch'ins stuess en sesez buc far quella lavur, che quei funcziunass ei ambient sez, che quella regiuvinaziun naturala funcziunass, nus vessen ina buna piramida da vegliadetgna. Quei denton buc, quei buc dau. Il guardiapesca emprova cun sia tratscha da forellas schon dapi onns da cumbatter la digren dalla populaziun da pèschs el Rein. Ei dat dus sistems. Ed ha il sistem da pèschs mumma en casa da pèsch, quels pèschs che adina cheu, e tschel sistem da pèschs selvadis. Nua ch'ins va a prender pèschs or da flums ed oz ed emprova leu da recaltgar quell'ova. Oz lezza situaziun ei fetg schliata, nus dumignein da strusch neu da quels pèschs pli, perquei fiein nus quei cheu en casa da pèschs, augmentein nus quella purschida, ni purschida quella, quella, quei sistem. Suenter la fructificaziun artificiala va treis tocca quater meins tochen che las forellas schluettan or dall'ova. Cun in onn san lu ils schinumnai stadals vegnir relaschai al flum. Roland Tomaschett emprova denton aunc in'autra metoda. Cun ovs frestgs fructificai fa el in test en differents loghens sco cheu ell'aua da Cavel en Lumnezia. Nus emplanin en sesez in agid da cuadi a mirar sche quei funcziunescha cheu en quella val. Tgei onn vein nus fatg quei cun ovs che vevan schon els egls ed oz fiein nus cun ovs verds, also da quels che hai fructificau ier. Quei che è impurtont è adina ch'ins metti ei en sesez alla fin dalla buola, neu chi tila giu l'aua, ma buc entadem dil tut neu chi fa tontas bombas. Lu massa els bia mess vidanaus, sas en caus ein aunc in tec ruasseivels. Tut ils ovs che Roland Tomaschett ha mess ora aschia ein stai entir unviern en quella scatla da cuadi. La primavera esa muossau ch'il sistem funcziunescha. 98% da quei test han surviveu. Sulet quels che l'aua da cavel ein i en, perquei che l'aua sei stada memia freida. La situaziun dil Rein ei exemplarica per tut las auas el Grischun, en Svizra, schizun sigl entir mund. Il carstgaun all'industrialisaziun han schau fastizs la natira pitescha. Il Rein drova tgira per forsa zacu in gi puspei esser quella veina verda plein veta, aber mo l'aua morta che cuora tras la vallada. In avegnir zaneua denter speronza e realitad. Also der Wunschzustand ist, dass in 10 Jahren die Statistik und Fischerinnen und Fischer am Anfang und Fischerei sagen, ja, es hat sich etwas verändert. Zwar nicht so super wie früher, aber es hat sich zum Positiven gewandelt bezüglich dem nutzbaren Fischbestand. Das ist das, was ich mir wünsche. Wenn wir dort hinkommen, bleibe ich gleich noch ein bisschen Realist und vielleicht auch nicht überoptimistisch, weil wir doch auch mit dem Klimawandel plötzlich auch andere Faktoren haben, wieder auch zunehmende Extremhochwasser, Murgänge, wo ich sage, wenn wir an einem Rädchen schrauben, am anderen Ort verschlimmert es sich. Und darum es ist eine sehr fragile Situation. Es kann auch leider schlecht bleiben. Il pli grond giavisch ei che nus vessen in flum natural cun en ina populaziun da pèschs che sustegn sesezza, che nus stuein far nuot. Denton è che avonda mai che entir sistem ecologic funcziunescha. Quei fuss il pli grond giavisch. Eisi realistic ni eisi piuttost utopic? Quei schon piuttost utopic. Culs problems d'oz al di e cun nies viver e tot da quei piuttost ina in giavisch.